Un felis Dia di Bandera pa un i tur, pasobra nos tin ku bisa ku bo tin ku hasi un yamada na e komunidat aki, un yamada ku ta pone nos realisá di bèrdat ora nos ta tende e tema djawe, Lasonan fuerte pa un futuro briante. Ku lasonan fuerte ta enserá tempu a kambia, pero ku bèrdat nan por bisa kadenanan a ser kibrá, pero ta nos mester komprondé. I sa kiko ta nifiká emansipashon di bèrdat. Pasobra ora nos ta papia di kibra kadena, bo mester kibra kadena di mediokresia, kadena di kompleho, kadena di kaminda nos tin ku libra for di pone ken ku ta, hasi kiko ta, anto si no, bo ta un pais aki ku ta bira kon ku ta. Anto esei nos no ke deseá ni ta mira. Ta p'esei bo por yama danki ora nan bisa bo despensa òf pordon, pero bo tin ku realisá ku ta yega un momentu, manera nan ta bisa pivotal, ku bo tin ku realisá ku e despensa ku e pordon ta pa nan, pero pa nos reflehá i ta konsiente ku un página nobo ta kuminsá. Anto ora bo habri e página nobo aki, nos ta papia di futuro, futuro. Futuro ta na momento ku nos ta komprondé ku nos tin derechi, pero tambe nos tin debernan den e pais aki. Esei ta pa nos. Un pais ku ta kana sam sam ku otro i ku ta para pa algu, pasobra si no e ta kai pa tur kos. Pasobra e ora ei bo ta realisá ku den futuro tin potensia. Anto e potensia di Kòrsou ta presente na momento ku bo tin un vishon ku e futuro t'ei pa moldia i krea. E relevansia ku bo ta duna freshness na un kos di para pa bèrdat, pa kambio i ta diferente. Esaki ta nifiká progreso di bo pais ku ta duna kontenido. Anto ta p'esei bo ta papia di ta e diferensha. Pasobra bo no tin miedu pa enfrentá bèrdat. Ku bèrdat, anto, sin bo mester manipulá ku e realidat. Un potensia proaktivo, un potensia kaminda nos ta fortifiká di bèrdat nos institutonan demokrátiko, ku nos ta defendé balor, normanan, pero ku nos sa ku nos ta konsiente semper riba derechi di tur ser humano. Nos bandera ta úniko, nos himno ta úniko, nos hendenan ta úniko, nos ta úniko. E úniko forsa ku nos tin ta nos mes. Anto nos no mester laga pa otro diseñá esaki pa nos. Nos ta e palanka, e historia, tur loke ku nos ke pa nos mes. I sigur si bo ta bini di e partido bèrdè, pero no ta importá di kua koló bo ta den e pais aki, E bandera hel ku blou ku e streanan blanku ei ta nan nos tin ku protehá i salbaguardiá tur dia. Na nòmber di frakshon di Partido Nashonal, señor Elvin Gerard, señora Corinne Joan Genaro, señor Sheldry Osepa i mi persona, señor Wender Mercelina, nos ta brasa i yama e pueblo aki pabien felis Dia di Bandera. Danki, Madam President. Danki señor Mercelina. Prome ku mi sigui pa e siguiente orador, mi ke a.